Sar Potongsu, nwng kya tinma khana ang chini nogo kya phainai phaigradi. Chwng tei aro waisa phai sopai jalaikha je nwng Sonu Babu Tripura ni oro o jaga mung wngkha Chichiringsora Barindra Para. Hwnkhe chwng waisa phaiwi naithang paijak, naithang pai chwng bongno je kokroi kalangjak, wngo kiya masa phung buini thani rang khangwi phung rophainani sai kalangjak, hwnkhe chwng bongno obo ronani bagwi chwng twnwi ma phaikha. Rang khangmani, buini thani rang khoksa khoknwi khe khangmani, ar 2000 taka kalaio. Rong khe tao je norok je choba phainai, je o cherok, bongni bo somoi kwrwi do. Hwnkhe ki pori tongo, hwnkhe pori chalai tongo, hwnkhe joto pori ni mamang, joto kwrwi jalai, chumung kwrwi jalai, hwnkhe o kwrwi twtwi no, somoi kwrwi twtwi no. Ai borokno khoksa khoknwi phung bidi rohoi mano hinwi chwng khanglai jalai mani. Mane somoi kwrwini bagwi dakti phaima diya. Hwnkhe tini se somoi joto somoi malai jalai hwnkhe aboni bagwi tini phaikha. Hwnkhe nono je o cherok aswk kosto khe somoi kwrwi twtwi nono kosto khe chuba phaikha. Hwnkhe bono ta sani muchung nungo cherokni bagwi. Cherok bai tamo sana ang khai ta sasinai. Bo ano chokha bo ujar nai pha. Bo ano bok se ani sorgo wngkha. Bo se ani Bhagwan wngkha. Hwnkhe aro je takhuk bukhuk rok je sini chal hindi, sini mapha hindi, takhuk bukhuk okra chakra bok bo je bok bo khoksa khoknwi ki 10 taka ki 20 taka ki chuba baikha. Hwnkhe bok hwnkhe ta sani muchung. Bong ta ar sa nai, ang a sal se otong bai akai, tamo sal se nai. Ang kok manya, lam manya. Hwnkhe nini to rang 2000 taka. Obai to mokol operation khaina bagwi kaya. Kaya. Hwnkhe aro nangnai. Aro to nangya. Hwnkhe je o je sorkarni thani to chubachu chung nang nasi nangnai. Hwnkhe sini borok to kwrwi borok. Jono khok 10 taka 20 taka khe joto roi baikha. Obai to kaya. Kaya. Hwnkhe sorkarni thani main hwnkhe sorkarni thani chung tak chubachu bo nangnai ong tongkha. Hwnkhe je sorkarni borok rokno, je MLA hindi, je neta hindi, bongno ta sani muchung nung. O MLA rok khe phaikhe phaikhe kainai, bo khe saijo khe rok phaikhe hamnai phai phainai phai. Mose lakh lai nangnai, lakh der lakh nangnai. Ase khe operation khe nai no. O bai to kaya nai hwnkhe? Kaya. Mo gari bar simi se. Hwnkhe je tabokni to tang rugi se bari tongkha. Bari tongkha. Hwnkhe o bai ai kiya masa phung ai kore kore doctor ja phung kiya masa phung ai naijaknani hinwi rok twi wansugwi tong. Hwnkhe bakhlai rogo naijaknai. Naijaknai. Obo je naitongnai lukurokno sai khano ri hwle. Ito sa kho nai man, kor kor ba. Mane Agartala jora phung mane Agartala. Naijaknani hinwi wansugwi tong. Body naijaknai hin tong. Agartala pho thangnani muchung mani ang. Ami ang thang bwle, tini jodi mankhai ro beri khe khan somar basa hinwi bwle. Mane bakhlai thangnani wansugwi tong nwng khai doctor. Khana thangnai tongo. Hwnkhe nwng to tak nwng nok niji bektigoto di thangnai ta borok loge thangnai tong. Borok loge tongo. Oh. Tongo. Khana teleng thangnai. Oh. Je obai thangra gari phele je para go nono telangnai tongo hino. Obai thanglai gari phele. Hwnkhe je o nai tongnai takhuk bukhuk rok nara kiya masa phung saijo birani muchuk ta. Birani gele muchuk ja phele ang bo. Oh. Saja jani. A kiya masa birani muchuk phele ang bo. A kiya masa birani muchuk phele ang bo. Oh. Hwnkhe tabo o rang to, o rang bai to kaya no. O rang kaya. Hwnkhe o rang bai kiya masa phung naijaknai hinwi no tabok nok niji bektigoto no thangwi naijak sinai no. Thangana hin bwle. Ora kiya masa ma lai yung bwle. No suya thai bumle jino mungsi rang 50,000 nangnai. No. Ai kai lakh der lakh. Naidi takhurok bukhurok je sanai muchugo jotono nokya khakam baidi bini Chwng kosto mosto khe je chwng mansak bono chuba phaikha, hwnkhe kaisa phainai phano kwrwi. Hwnkhe bo aswk khe dugi khai bari tongkha, hwnkhe bono nok je mansak chuba phaikha hwnkhe hamnai. Bini tin din sugwi bari tongo. Hwnkhe nong thani sana muchungo kiya bono chubajadi, bini account number kiya nok je mansak khoksa khoknwi khe chubajadi. Bo aswk khe kosto wng tongkha. Bo rang 2500 o bai to kaya nai, operation khaini hwnkhe to onek nangnai. Hwnkhe bo kiya rang onek nangwi tongkha. Sir Potongsu, nwng kiya tin ma khana ang chini nogo kiya phainai phaijagadi. Ani beston nai phaijagadi kiya. Ani chala 1 bosor kana wngkha mokolni bai kalai jamani. Bo se khoksa man khoknwi man juri se aro phaijanai, ang lai buri sa borok kom ja thamai ang maya. Nwng kiya khana ba sonai kiya phainai phaijadi, sir Potongsu, ang nono kiya koi jago, nono kiya hambai khaio. Kiya aro khoksa khoknwi de man jana kiya saijoro man jana hwnwi kiya phainai phaijadi sir. Rophaijakha je rophaini samani. Hwnkhe je akhe chuba phainai rokno ta sani muchung nwng. Tamo samo na aro nok jokhon tei akhe phainai phaijakha. Hwnkhe phainai phai saptani bisingo nok togla khanglaijakha, bazar khanglaijakha, akhe khoksa man khoknwi man rophaijakha, hamjakha, pelang. Hwnkhe aro je tang je takhuk bukhuk je borok je bok onek chubakha, ki 10 taka ki 20 taka ki chubakha, hwnkhe bok khe ta sani muchung. Kya masa mana muchung mani phile o MLA temla rokno nani ingo mani cherokno hambai rokha pelang. Oh, hwnkhe je o rang 2002 taka bai to kaya na, hwnkhe nok je sorkarni thani chubachu nangnai, hwnkhe je MLA hindi, je neta hindi sorkarni thani bongno sorkarni borokno ta sani muchung. Bongno kya aro sanmani pele o MLA temla rokno kya phaibo nai phai tong, kya bongno bo chubachu bimani philang. Imo nok rok phai mani bai ba borok kaja janai. Asto hajar rang rok bai. Aro bongno kya sanmani pele, bokbo kya phainai phina nong thum pele kya. Okai. Obo bok donani nangnai. Okai nok tabok je bok kya masa bung phai chuba phaikha. Okai o rang bai bakhlai rok nai nai hino wansugwi tong, hwnkhe nokni je bektigoto twi thangwi naijaknai, obo khe sai khna rok je nai tongnai rok. Oi mobile thanai mani pele bektigoto naijagwi ong nongya, ar kya masa nai mani pele. Imo ma ong bai borok bithi dui khainai, aidi khainai, doctor khoro dui ronai. Hwnkhe bakhlai rogo doctor thangnai hinwi wansugwi tongo bo. Khana thanai mani pele, rang puisa kya dara cha khai. Hwnkhe jar mo bai ma ong ba borok. Hwnkhe bongno sana muchuk phale no je MLA hindi sorkarni borokno sana muchuk phale no ar kya chubachu nango. Ar kya bongno kya phai nai phaidi. Je omo hai khe kaisa chuk je sorkarni borok phaidi nai phaikha. Nai phaiya ko. Kaisa nai phaiya ko. Tak rugi to bari tongo. Je nok se tak phainai phaio, phainai phaini, phainai phaiye saptani pore nok hamya jakha, imo jakha. Rang khoksa man khoknwi man rok phai jakha. Aro ba borok kaisa rok phainai kwrwi, nai phainai kwrwi. Hwnkhe tak aro je nai tongnai lukurokni thani aro ta sani muchung nwng. O aro khe nai mani phili, mo bai mamang nok rok phai mani bai mamang ongga lagi nai. Aro kya nai mani phili. Aro mane aro khoksa khoknwi pung chuba khai ki 5 taka ki 10 taka ki pung chuba khai hwnkhe hamnai no. Obono nai jajak phili. Ai mo mang bai bo ongga lag. Obo kya dona nai. Rugi to tak bari tongo hwnkhe. Rugi to din din se bari tongo. Chwng tabok je Rongsono rok phai sopaijak, chwng je poila phaijak, chwng poila phaino bono kokroi kalangkha, chwng je mansa buini thani rang khoksa khoknwi khe tei khangwi rw mano hinwi chwng sai kalangjak ba. Hwnkhe joto somoi kwrwi jalai, joto porinai mamang, oboni bagwi dakti phaijak maya. Hwnkhe kiya lele thangkha, hwnkhe kosto mosto khe no joto chobjalai jakha. Hwnkhe je nai tongnai takhuk bukhuk nokbo kiya naidi bini rugi onek bari tongkha, hwnkhe nokbo kiya je mansak ai 1 taka 2 taka khe phung chubakha, hwnkhe bo kelai doctor gamrok phung thangmano. Hwnkhe kiya nok phai nai phaijadi je MLA hindi je sir Podangsu nono sana muchungo nwng o video nugwi tong hai kiya phai nai phaijadi bini hal behal onek nukhung chaya. Aswk kosto wngna tongo bo tak. Kya phaina phaikha hamnai. Tak aswkno bono kaisa phaina phainai bo kwrwi japhung tabuk. Bo tabuk doctor o thangnai hinwi uansukjalai tongo. Hwnkhe obono bo tabuk rang kayani bagwi thangjakmaya wngwi tongkha. Mokol operation khainai hwnkhe to rang onek nangnai. Hwnkhe o 2500 bai to kaya nai. Hwnkhe obono kiya nok je mansak chubajakhe hamnai. Jotono khulumkha.